ในครั้งที่แล้วมาเราก็ได้พูดถึงการควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท เมื่อเราควบคุมได้มันก็เกิดสิ่งใหม่ที่จะเรียกว่าปฏิจจนิโรธคือการดับลงแห่งปฏิจจสมุปบาท Yesterday we talked about the regulating or controlling of Paticca Samuppada. When we can do so, then there arises something which we call Paticca Nirodha. Paticca Nirodha, which is the quenching or ceasing of Paticca Samuppada. คำว่าปฏิจจนิโรธะนี่ไม่มีเขียนอยู่ในพระบาลีเรารู้เอาเองโดยที่ข้อความที่กล่าวในตอนนี้มีแต่ว่านิโรโธนิโรโธนิโรโธจึงเรียกว่าปฏิจจนิโรธปฏิจจสมุปบาทก็อาศัยกันแล้วเกิดขึ้นนี่ปฏิจจนิโรธอาศัยกันแล้วดับลง ขอให้สนใจคำสองคำนี้ในฐานะที่เป็นคำคู่ตรงกันข้าม The word Paticca Nirodha doesn't actually appear in the Pali scriptures directly, but it's implied every time the Buddha discussed the subject, because as we talked already about dependent origination, Paticca Samuppada, how things Samuppada arise, then he always would talk in the reverse order how dependent on this quenches, dependent on this quenches. So it's dependent quenching, which is the meaning of Paticca Nirodha. If one sees the matter for oneself, one realizes that these words are an appropriate way to discuss what we're talking about now. ฟอร์มูลาตอนนี้เราจะได้ยินแต่คำว่าสังขารนิโรโธวิญญาณนิโรโธนามรูปนิโรโธผัสสะอาสนะนิโรโธผัสสะนิโรโธจนตลอดสายเราจึงเรียกว่าปฏิจจนิโรธะอาศัยกันแล้วดับลง So in the formula for this is avicca nirodho, sankhara nirodho, vijnana nirodho, or ignorance quenches, sankhara concocting quenches, consciousness quenches, mind-body quenches. And so we call it Paticca Nirodha. Nirodha is a quenching or going out. ต้องขอบอกกล่าวให้ทราบไว้ล่วงหน้าว่าเป็นตอนที่สำคัญที่ลึกซึ้งที่เข้าใจยากที่สุดของเรื่องที่ว่าก่อนก็ได้ Before we go on, we'd like to talk about a part of this that is very difficult to understand, that is very profound, that is hard to see. พระอานนท์ได้เข้าไปวันหนึ่งไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว
กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทเนี่ยปรากฏแก่ข้าพระองค์ว่าเป็นเพียงยาวะคัมภีโรหมายความว่าสักแต่ว่าลึกสักแต่ว่ายากพอที่จะกล่าวได้ว่ายากเท่านั้นนะพระพุทธเจ้าก็โอ้อย่าพูดอย่างนี้อานนท์อย่าพูดอย่างนี้คนอย่างนี้สำนวนตอนนี้มีความหมายลึกถ้าพูดอย่างเราพูดเนี่ยถ้าพูดอย่างเราพูดกันตามธรรมดาคนธรรมดาพูดนี่ก็จะพูดว่าไอ้บ้ามึงอย่าพูดอย่างนั้นสิจะต้องเป็นถึงขนาดนี้นะ ที่ความลึกของคำว่าปฏิจจสมุปบาทคือคัมภีโรลึกซึ้ง แต่พระอานนท์ทูลว่ายาวะคัมภีโรสักว่าลึกซึ้งสักว่าจะพูดว่าลึกซึ้งเท่านั้นพระพุทธเจ้าอย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้นมีความหมายรุนแรงมากนะเหมือนกับว่าตะเพิด At one time, the Venerable Ananda, who was the cousin of the Buddha, and then for much of the Buddha's life was also his personal attendant, and so they were quite close. The Venerable Ananda went to the Buddha and said that Paticca Samuppada had occurred to him, that is, to Venerable Ananda as Yawa สักว่าสักแต่ว่ายาวะคัมภีโร Yawa Kampiro, which is merely profound. It's like saying it's pretty profound. พอจะกล่าวได้ว่า Or one is able to say that it's profound, meaning it's not so profound. And the Buddha said, don't say that. This is very, very profound. And the exact words he spoke, although the Buddha's language was always quite polite, the words were he was quite shocked that Ananda would say that it's rather profound, or pretty profound. And the Buddha said, don't be crazy, don't say something so stupid like that. It's incredibly profound. It's so profound that very few people are able to fully understand it. เราต้องถือว่าเป็นเรื่องลึกซึ้งที่สุด ที่สุดในสากลจักรวาลนี่ the whole universe นี่หรือว่าใน time and space ที่เป็น infinity เนี่ยไม่มีเรื่องอะไรจะยากเท่ากับเรื่องนี้ไม่มีเรื่องอะไรจะยากเท่ากับเรื่องนี้ขอให้เข้าใจอย่างนี้และเตรียมสำหรับจะฟังเรื่องที่ยากที่สุด So we need to understand that this is the most profound thing there is in life, that there is in the universe, in this infinite time and space. There is nothing more profound and more difficult to understand than Paticca Samuppada. We should appreciate it in this way and not take it lightly. ตัวอย่างเช่นเราจะได้ยินคำว่านามรูป mind body ดับแต่คนไม่ตายนี่มันลึกเท่าไรมันยากเท่าไรยากที่จะเข้าใจได้เท่าไรนี่จะต้องเตรียมไว้สำหรับฟังไอ้คำที่มันเข้าใจยากอย่างนี้ For example, words such as mind body quenches, extinguish mind body extinguishes. These words are very difficult to understand because where mind body extinguishes, คนไม่ตาย the person doesn't die. ไม่ตาย
ไม่ตาย mind and body go out, but the person doesn't die. This is very difficult to understand, so please prepare yourself to listen carefully so you can understand this very difficult subject. มันเป็นเรื่องกลับตรงกันข้ามกับเรื่องปฏิจจสมุปบาทกลับตรงกันข้ามเป็นอะไรเป็นไวซิเวอร์ซ่าของปฏิจจสมุปบาทเรียกว่าปฏิจจนิโรธ This is the opposite or the reverse of Paticca Samuppada. Paticca Samuppada goes this way, and Paticca Nirodha goes the opposite direction. ที่นี่เราก็มีคำฟอร์มูล่าแรกว่าอวิชชายะตะเววะอเสสะวิราคะนิโรโธสังขารนิโรธาสังขาระนิโรโธเพราะอวิชชาดับไปไม่เหลือสังขารก็ดับ Pali Vayana. The formula อวิชชายะตะเววะ The formula for this runs avicca tava veva อวิชชายะตะเววะวิราคะนิโรโธอวิชชายะตะเววะวิราคะนิโรโธอวิชชายะตะเววะวิราคะนิโรโธนิโรธาเพราะอวิชชาดับไม่มีเหลือ because avicca ignorance extinguishes without any remainder. สังขารนิโรโธ สังขารนิโรโธ สังขารก็ดับ concocting, the power of concocting sankhara extinguishes. นั่นเมื่ออวิชชาดับอำนาจที่จะปรุงแต่งสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เป็นอย่างไรมันก็ดับ When ignorance extinguishes, then the power that will concoct or condition things like this or like that also extinguishes. เมื่อสังขารดับวิญญาณที่ปรุงแต่งขึ้นมาโดยอวิชชานั่นก็ดับ And then when the sankhara concocting extinguishes, the vijnana, the consciousness, which is concocted by that ignorance, that consciousness also extinguishes. นี่เข้าใจยากวิญญาณในที่นี้ก็เป็นสิ่งที่สังขารปรุงขึ้นมาสำหรับให้เกิดการปรุงหรือการกระทำทางกายทางวาจาทางใจที่เรียกว่ากายสังขารวจีสังขารมโนสังขารถ้าวิญญาณนี้มันก็มีหน้าที่ที่จะปรุงแต่งกายวาจาใจทีนี้เมื่อสังขารอำนาจการปรุงแต่งดับไอ้วิญญาณชนิดนี้ก็ไม่ถูกปรุงขึ้นมาวิญญาณชนิดนี้ไม่ถูกปรุงขึ้นมา This is very difficult to understand. Vijnana, in this sense, in this instance, is concocted by ignorance in order for there to be other kinds of concocting. One kind is body concocting.
another is vocal speech concocting, and the third is mind concocting, meaning concocting actions of body, speech, and mind. This is vijnana, is cooked up by ignorance for these things. But now, because this power of sankhara extinguishes, then this kind of consciousness, this type of consciousness extinguishes. เมื่อวิญญาณที่มาจากอวิชชาดับนามรูปที่ปรุงขึ้นมาจากวิญญาณนี้ก็ต้องดับวิญญาณที่มาจากอวิชชาดับนามรูปที่ปรุงขึ้นจากวิญญาณนี้ก็ต้องดับ When the consciousness that comes from ignorance extinguishes, then the namarupa must extinguish. When the vijnana consciousness from ignorance extinguishes, then mind-body extinguishes. รู้ว่าคนยังไม่ตายนะคนไม่ตาย But the person doesn't die. The person hasn't died, even though mind-body has เมื่อนาม extinguished. รูปชนิดนี้นามรูปชนิดที่มาจากอวิชชามาตามลำดับนี่ดับนี่อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ปรุงขึ้นมาโดยนามรูปชนิดนี้ก็ดับ When the mind-body that is concocted by ignorance extinguishes, then the sense bases, the sense media of eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, which have been concocted by that ignorant mind-body, these also extinguish. This ignorant kind of sense media extinguishes. แต่ว่าคนนั้นก็ไม่ได้ตาบอดหูหนวกลิ้นเสียจมูกเสียประสาทกายเสียไม่เป็นไม่ได้เป็น But that person hasn't become blind, hasn't become deaf. Their nose, they can still smell, taste, and experience touch sensations, and the mind sense also functions completely normally, naturally. ขอแทรกตรงนี้หน่อยหนึ่งว่าคำว่าดับในกรณีนี้ในภาษาธรรมะนี่หมายความว่าเมื่อมันไม่ทำหน้าที่มันไม่อยู่ในหน้าที่ไม่มีหน้าที่อย่างนี้ก็เรียกว่าดับถ้ามันทำหน้าที่อยู่เรียกว่ามันเกิดเช่นตาของเราถ้าไม่ได้ทำหน้าที่อยู่หรือหูของเราไม่ได้ทำหน้าที่อยู่เราเรียกว่าหูดับตาดับแต่ประสาทตาหูตาก็ยังมีมันไม่ได้หายไปไหนแต่มันไม่ได้ทำหน้าที่แต่ในภาษาธรรมะเรียกว่ามันดับพอมันขึ้นมาทำหน้าที่ก็เรียกว่ามันเกิดนั้นตาหูจมูกเป็นต้นนี้มันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาที่ว่ามันทำหน้าที่หรือมันหยุดทำหน้าที่นี่คือเกิดหรือดับในภาษาธรรมะ Let us interject in a very, very crucial point that if we don't understand will confuse the whole issue. That is the word nirota, or extinguishing, sometimes translated cessation or quenching. This word extinguishing doesn't mean that something is completely obliterated. What it means is that whatever is extinguished ceases to perform its function. It stops doing its function. This is the meaning of nirota. When something performs its function, we say it's born, it arises. This is the word samuppada. It comes into function. It arises. So the eyes, if the eyes, ears, nose, tongue, etc., nirota, that means they're not, eye stops performing its function, ear stops performing its function. The eyes
arise and cease, arise and cease, arise and cease, like this constantly, the same with all the rest of the senses and the rest of our human experience. So when the eye does its job, its function, we say it arises. When it stops doing that, we say it extinguishes. And so the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind sense are arising, ceasing, arising, ceasing, arising, ceasing, over and over again. But still the physical eye and nervous system associated with the eye are always there. But in Dhamma language, the words arise and cease, arise and extinguish are just have the meaning of coming into function and then ceasing to function. คำพูดนี้ใช้ได้แม้กับสิ่งที่เรียกว่าชีวิตเมื่อชีวิตไม่อยู่ในหน้าที่ไม่มีหน้าที่ก็เรียกว่าชีวิตดับพอชีวิตมีหน้าที่ทำหน้าที่ก็เรียกว่าชีวิตเกิดนี่ชีวิตดับอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าตายไม่ได้หมายความว่าตายแต่คำพูดในภาษาธรรมะใช้ได้อย่างนั้นว่าชีวิตดับชีวิตเกิดชีวิตดับชีวิตเกิดเมื่อชีวิตในหน้าที่อยู่ก็ชีวิตก็เกิดอยู่พอชีวิตไม่ทำหน้าที่มันก็คือดับ This way of speaking can be applied even to the word life. When life is not in function, when life is not performing its function, we can say that life ceases, life is extinguished. Then when life does its function, we say life arises, life is born. This is how we speak in Dhamma language. Ordinary people are always speaking in a very materialistic language, purely about physical things. But Dhamma language, we're speaking about mental or spiritual things. And so life arises, ceases, arises and ceases. Whether or not it functions according to the meaning of the word life or does not function. อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจที่สร้างขึ้นมาโดยอวิชชานะดับนี่อายตนะดับผัสสะก็ดับเพราะว่าผัสสะที่สร้างมาโดยอวิชชาก็ดับผัสสะก็ดับผัสสะโดยอวิชชานั้นก็ดับ And so when these sense media that have been concocted by ignorance, when they extinguish, then the contact, the sense contact which is concocted by these ignorant sense media, that also extinguishes. The ignorant sense contact, or the sense contact that is concocted by ignorance, extinguishes. เมื่อผัสสะโดยวิชชาดับเวทนาโดยอวิชชาที่มีอวิชชาควบคุมอยู่ก็ดับโดยทำนองเดียวกันนี่เวทนาดับตัณหาก็ดับโดยอวิชชาที่โดยอวิชชามันก็ดับจนกระทั่งทุกข์ดับ And then in the same way, when this ignorant contact extinguishes, then the ignorant feelings that had been conditioned by ignorant contact, those ignorant feelings extinguish. And when the ignorant feelings have extinguished, then ignorant desire or tanha, craving, extinguishes. So in the same way, all these things that have been conditioned by ignorance, the ignorant contact ceases, the ignorant feeling ceases, the ignorant desire, the craving ceases, attachment ceases, ignorant grasping and clinging ceases, and so on, all the way until dukkha ceases. All these things which have arisen under the power of ignorance, they all cease in one by one.อวิชชานี่มันดับโดยวิชชาวิชชาเข้ามาอวิชชามันก็ดับ
ignorance ceases because vicha, correct knowing, comes in. When correct knowing comes in, not knowing is extinguished. ปฏิจจสมุปบาทนะอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นนี้มันควบคุมอยู่โดยอวิชชาส่วนปฏิจจนิโรธะอาศัยกันดับลงดับลงดับลงนี้มันควบคุมอยู่โดยวิชชา Paticca Samuppada, the dependent arising, is governed by avijja. The Paticca Nirodha, the dependent ceasing, is governed by vicha, correct knowing. เมื่อชีวิตเมื่อระบบชีวิตนี้ มันมี commander in chief of อวิชชามันก็เป็นปฏิจจสมุปบาท เมื่อมันมี commander in chief โดยวิชชามันก็เป็นปฏิจจนิโรธะ When ignorance is the commander-in-chief of life, we have Paticca Samuppada. When life is under the control of the commander-in-chief of vicha, knowing and understanding, we call it Paticca Nirodha. ขอให้เปรียบเทียบกันให้ดีนี่ปฏิจจสมุปบาทะขึ้นมานี่ปฏิจจนิโรธะดับลงดับลงคำสองคำนี้มีความหมายอย่างนี้ So please compare the two carefully. We've got Paticca Samuppada, dependent arising, dependent origination, and Paticca Nirodha, dependent extinguishing, dependent quenching. เป็นความจำเป็นที่สุดที่เราจะต้องรู้สึกตัวเองรู้จักตัวเราเองว่าเดี๋ยวนี้ชีวิตของเรามันขมานอยู่ด้วยวิชชาหรือด้วยอวิชชา And then it's very important that we experience for ourselves, we observe carefully whether or not our life is commanded by vicha or avijja. What is our commander-in-chief? Ignorance or knowledge? โดยปกติตามธรรมชาติมันถูกครอบงำควบคุมบังคับอยู่ด้วยอวิชชาเพราะมันขาดวิชชาตามปกติมันขาดวิชชาเมื่อมันขาดวิชชาอวิชชามันก็เข้ามาเพราะฉะนั้นจึงมีคำกล่าวว่าอวิชชาน่ะมีอยู่ทั่วไปในจักรวาลนี้พร้อมที่จะตกลงมาจับควบคุมชีวิตอวิชชามีอยู่ทั่วไปพร้อมจะตกลงมาควบคุมชีวิตเมื่อว่างเมื่อไม่มีวิชชาอวิชชาก็ครองชีวิตหรือครองจักรวาลนี้ Now, ordinarily, naturally, life is dominated by avijja. Life is governed by this not knowing of avijja. Whenever, this is because generally there is a lack of knowledge. In most cases there isn't the vicha that knows correctly according to reality. So whenever this vicha is missing, then avijja comes in and takes over. And so it's said that avijja is general all over the universe. Ignorance, not knowing correctly, is all over the place. And as soon as it has an opportunity, it drops in and takes over. If vicha is there, avijja can't come in and take over. But whenever vicha is missing, whenever there's a lack of correct understanding, then boom,
avijja comes in. And so it's said that avijja is all over the place, ready to take over as soon as it gets an opportunity. ในทันทีที่แสงสว่างออกไปแสงสว่างไม่มีความมืดก็ลงมาทันทีก็ครอบงำทันทีขอให้สังเกตอย่างนี้ In the same way that as soon as light goes away, darkness comes in. Take away light and you immediately, and then take away light and darkness immediately appears. You can understand it in this way. ครั้งที่แล้วมาเราพูดถึงการควบคุมกระแสปฏิจจสมุปบาทเราควบคุมกระแสปฏิจจสมุปบาทโดยวิชชาเข้ามามันมีวิชชาเข้ามาผัสสะเป็นผัสสะของวิชชาไม่เป็นผัสสะของอวิชชาแล้วแต่เป็นผัสสะของวิชชาก็ไม่ผัสสะไม่โง่เวทนาไม่โง่ตัณหาไม่โง่อะไรไม่โง่ก็ไม่มีความทุกข์นั่นน่ะโดยอำนาจของวิชชา So as we spoke about yesterday in the controlling, the commanding of Paticca Samuppada, if vicca comes in, then contact is not stupid, feeling isn't stupid, there's no stupid tanha, there's no upadana, no existence, no birth, and no dukkha. Through vicca being in charge, all these stupid conditions no longer exist. And this is how vicca governs Paticca Samuppada and doesn't let it happen. นี่เราเห็นได้ทันทีว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีวิชาปัญญาที่เราปฏิบัติอานาปานสตินี่เพื่อว่าจะมีเพื่อจะมีวิชาเพื่อจะมีวิชาพร้อมที่จะใช้โดยสตินำเอามาในขณะแห่งผัสสะโดยเฉพาะในขณะแห่งผัสสะก็เป็นผัสสะของวิชชาก่อนนู้นเป็นผัสสะของอวิชชาเดี๋ยวนี้กลายเป็นผัสสะของวิชชามันตรงกันข้ามเลย And so we can see that we need to have vicca or panya, intuitive wisdom, which is one of the synonyms for vicca. We need to have vicca or wisdom come in. And so we have anapanasati as a way to develop the necessary intuitive wisdom so that sati, mindfulness, can bring in that wisdom just at the moment, right at the moment of contact. If through anapanasati mindfulness is sufficiently developed so that it's fast enough, sensitive enough, and wisdom is complete enough, strong enough, then they can be used right there at that moment of contact. And then contact is governed by vicca, and then the whole, whatever results from that contact is also governed by vicca, and then no dukkha occurs. เมื่อเราพูดโดยทาง theoretical way of speaking เนี่ยเราก็พูดมาตั้งแต่ว่าวิชชามาดับอวิชชานักอวิชชาก็มาดับสังขารวิชชามาดับวิญญาณมันดับนามรูปนี้เราก็พูดได้แต่ในทางปฏิบัติน่ะทาง practical applicability โดยเฉพาะนี่เราพูดกันแต่เพียงว่าผัสสะก็พอในขณะผัสสะเนี่ย
ให้มีวิชาให้มีปัญญาให้มีสตินำเอาปัญญาวิชามาไม่ให้เป็นผัสสะของอวิชชาแต่ให้เป็นผัสสะของวิชาเนี่ยเราจะแก้ปัญหาได้ตลอดไป When we speak theoretically, we begin with saying vicha comes in and extinguishes avijja, and then with the extinction of that avijja, sankhara extinguishes, and then ignorant consciousness extinguishes, and then ignorant mind-body extinguishes, and so on and so on. This is the theoretical way of speaking. It's very, very complete. But when it comes to a practical way of viewing this, how to put it into practice in daily life, it's enough to start with contact. If mindfulness brings panya, intuitive wisdom there, then it's not, if it brings it, this wisdom, this knowing, this correct understanding to the contact, then it isn't a ignorant contact. It's not the contact of ignorance. And then instead it's governed by wisdom. And then whatever comes out of that is not a problem. So in practical terms, it's enough to have mindfulness deliver wisdom right at the moment of contact. มีคำพูดอยู่สองคำสั้นๆจำง่ายว่าอวิชชาสัมผัส สัมผัสโดยอวิชชาแล้วก็วิชชาสัมผัสสัมผัสโดยวิชชาควบคุมสัมผัสนี่ให้ดีให้มีแต่วิชชาสัมผัสวิชชาสัมผัสอวิชชาออกไปนี่เราก็จะสามารถดับทุกข์ดับความทุกข์เป็นปฏิจจนิโรธะแห่งความทุกข์ So we have two words which express the heart of the matter. One is avijja sampatsa, and the other is vicha sampatsa, to make contact with ignorance and to make contact with correct knowledge. The two kinds of sense contact, one under the power of ignorance, not knowing correctly, and the other under the power of vicha, knowing correctly. If it's the latter kind, the vicha sampatsa, then the whole thing is under the control of wisdom, and then all the ignorant factors are extinguished, and so no dukkha can arise. We say, and dukkha then, this is extinguished. So we call it paticca nirodha, dependent extinguishing, dependent cessation. So please understand the difference between avijja sampatsa and vicha sampatsa. นี่ความลึกซึ้งอย่างยิ่งลึกซึ้งที่สุดมันอยู่ที่ตรงนี้ ทำอย่างไรจะดับอวิชชาทำอย่างไรจะดับสังขารทำอย่างไรจะดับวิญญาณทำอย่างไรจะดับนามรูปโดยที่ไม่ต้องตายในความลึกซึ้งของปฏิจจสมุปบาทอยู่ที่ตรงนี้พระพุทธเจ้าจึงว่าลึกซึ้งพระอานนท์ว่าลึกซึ้งพอประมาณเท่านั้นเราต้องถือตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าลึกซึ้งที่สุด And so this is the thing that's so difficult to understand, the incredibly profound matter of how are we going to bring in vicha so that ignorance ceases, and then that power of concocting ceases, and then consciousness ceases, and then mind-body ceases, so that all of these are extinguished without having to die. Here's the question: how to extinguish all these things without there being death?
and without having to live in some trance-like state or something like that. ถ้าเราจะถามตัวเองว่าเดี๋ยวนี้ชีวิตของเรานี่ครอบงำอยู่ด้วยวิชชาหรือครอบงำอยู่ด้วยอวิชชาขอให้ถามตัวเองอย่างนี้ชีวิตของเราระบบชีวิตของเราประจำวันนี่ครอบงำอยู่ด้วยวิชชาหรือครอบงำอยู่ด้วยอวิชชา So how to do that is a very profound matter. The Venerable Ananda said it's just pretty deep. But the Buddha said, no, it's incredibly profound. It's the most profound thing there is. And so we ought to stick to the Buddha's understanding that this is the most profound thing that we can learn. And so then we must ask ourselves then at this point, what is governing our lives? What is in control of our lives? Not knowing or correct knowing, correct understanding. เมื่อไม่มีวิชชามันก็มีอวิชชานี่เป็นธรรมดาที่สุดเมื่อแสงสว่างไม่มีความมืดก็มีนี่ก็ชีวิตนี้มันอยู่ในความมืดของอวิชชาเราจึงมาศึกษาปฏิจจสมุปบาทแล้วเราก็ควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทแล้วก็เราก็จะมีกระแสแห่งปฏิจจนิโรธะอาศัยกันระดับลงนี่ประโยชน์ของปฏิจจสมุปบาทความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาท So when there is ignorance, then there is no understanding. Just as when there is darkness, there is no light. So what we do is we come and we study and we train with. We don't just think about it, we get right in there and investigate and train with this Paticca Samuppada until we can control it. And when we can control Paticca Samuppada, then there is Paticca Nirodha, dependent extinguishing. ทีนี้ก็อยากจะให้มองไปอีกทางหนึ่งว่าพุทธศาสนาหรือหลักพุทธศาสนานี้เป็นวิทยาศาสตร์จงดูความเป็นวิทยาศาสตร์ของการที่ researching experimenting จนพบความจริงที่ว่าวิชชาและอวิชชาชีวิตครอบงำอยู่ด้วยอวิชชามีความทุกข์เอาวิชชาเข้ามาก็จะไม่มีความทุกข์ความเป็นวิทยาศาสตร์ของพุทธศาสนาอยู่ที่ตรงนี้ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ทางฟิสิกส์มันเป็นวิทยาศาสตร์ทางสปิริตชัวลเพื่อได้ยิ่งขึ้นไปนั่นในโลกวิทยาศาสตร์ปัจจุบันนี้ควรจะเรียนวิทยาศาสตร์อันนี้ At this point we'd like to emphasize the scientific characteristics of what we're talking about, that this thing we're discussing is very scientific in the way it must be researched, the way of experimenting with these matters. This is why we say that Buddhism has a fundamentally scientific attitude, because of this way of researching and experimenting, investigating this matter, to come to understand this important issue of whether life is governed by vicca or avicca. What is controlling life? Vicca or avicca. And then through this, but what's important to see here is that this is a spiritual science.
It's not just a physical science as most people understand science to be, physics, chemistry, and so on, but it's a science of the mind, a spiritual science. Since we now live in a world dominated by science, the people ought to be studying this spiritual science because it goes even further. It's higher than the ordinary physical sciences. This is something that ought to be given the fullest attention of scientists and people living in this scientific world. ขอให้มองเห็นให้ชัดและมีความเชื่อชัดลงไปว่าพุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ฟิโลโซฟีไม่ใช่ฟิโลโซฟีเป็นวิทยาศาสตร์ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ศึกษาลงไปตรงๆไม่มีการคำนวณไม่มี speculation ไม่มีการคำนวณไม่ต้อง reasoning ไม่ต้องอะไรหมดไอ้พวกนั้นเป็นของ philosophy เขาอาศัย speculation ก็ตามใจของ philosophy ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์อย่างพุทธศาสนาต้องทำลงไปตรงๆต้องเหมือนกับหมอผ่าตัดเหมือนกับหมอทำการผ่าตัดและค้นหาพบเห็นตรงๆไม่มี speculation นี่พุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ philosophy. So if you look carefully at this until you see it for yourself, then you'll believe us when we say that Buddhism is a science. It's not a philosophy. This is very important because Buddhism, it deals directly with the realities in a scientific way. In Buddhism, there's no dependence on assumptions. There's no dependence on speculation, guessing or deducing that it must be like this, it must be like that. There's none of that in Buddhism, none of this speculative philosophy. It's just like a surgeon cutting into the wound and searching for the cause of the wound, dealing right there with the real thing, dealing directly with the problem. There's nothing speculative or hypothetical about this. If you work with this, then you'll see that Buddhism is essentially scientific. It's not just a philosophy. เดี๋ยวนี้พวกเราในโลกเนี่ยมันชอบฟิโลโซฟีมันหลงฟิโลโซฟีเป็นยาเสพติดหรือยาเสพติดเฮโรอีนไม่ฟิโลโซฟีนั้นเราก็เอาพุทธศาสนาเนี่ยไปทำเป็นฟิโลโซฟีนี่ทำได้แม้พุทธศาสนาจะเป็นวิทยาศาสตร์แต่ก็เอาไปพูดอย่างฟิโลโซฟีได้แต่ไม่มีประโยชน์ไม่รู้จักจบไม่มีจบ But nowadays people in this world like philosophy. It's fun, they get kicks out of it. People are infatuated with philosophy and become deluded by all this speculative thinking up all kinds of wonderful ideas. And so philosophy becomes an addiction, just like heroin. And so people go and take even Buddhism and turn it into a philosophy. They just turn it into a bunch of speculative ideas, dreaming up all kinds of things, believing in all kinds of things, and they get very addicted by all this. But it's absolutely worthless to approach Buddhism as a philosophy because it'll never stop. All the speculation, all the theories, all the philosophy will just go on and on and on forever. There's no end. So we must be very careful not to waste Buddhism by just turning it into a philosophy. ขอให้สังเกตว่าฟิโลโซฟีไม่มีจุดจบเหมือนกับทางรถไฟ2 เส้น
ทางรถไฟสองเส้นจะเป็นคู่กันไปตลอดไปไม่มีการพบกันนี่ไม่มีจุดจบนี่ลักษณะของฟิโลโซฟีมันต้องเป็นวิทยาศาสตร์ต้องมีจุดจบต้องมีการพบความจริงที่ตัดความทุกข์ได้เพราะให้เรายกเอาระบบวิทยาศาสตร์มาใช้เถิดเอาระบบฟิโลโซฟีไปฝังดินเถิด Observe that philosophy never ends. The philosophers never reach a conclusion. They just go on and on forever. It's just like the two rails of a railroad. The two rails go on and on forever and they never meet. This is how philosophy is. But science comes to the truth and then stops right there at the truth. It doesn't go on forever. It has an end point. We can be successful if we approach things scientifically. So please take this scientific approach to Buddhism and then take all that philosophy and bury it. Get rid of it, because it doesn't do anyone any good. It's crucial to take a scientific view of Buddhism. ถ้าเอาไปฝังดินไม่พอนะเอาไปเผาไฟแล้วก็เอาขี้เถ้าไปโยนทะเลจะหมดจริงๆ It's not enough just to bury philosophy. First you should incinerate it really good in a hot fire and then take all the ashes and sprinkle them in the ocean. Then we'll be through with it for good. โดยหลักของกาลามสูตรเราไม่อาจจะพบความจริงได้โดยวิธีที่เราเรียกบาลีว่าตักกะนั่นคือลอจิกเราไม่อาจจะพบความจริงได้โดยวิธีของนิยายะนั่นคือฟิโลโซฟีตักกะหรือฟิโลโซฟีลอจิกหรือฟิโลโซฟีไม่อาจจะช่วยเราพบตัวพุทธศาสนาเราก็ได้แต่ speculation ด้วยไปในแบบของฟิโลโซฟี If you remember the Kalama Sutta, according to its principle, we can never realize the truth through logic. Logic will never reveal the truth. And we can't ever get to the truth through philosophy, through speculation and reasoning. Neither of these approaches can reveal the truth to us. And so we need not depend on them. ท่านคงจะเคยได้ยินได้ฟังคำพระพุทธเจ้าตรัสว่าเห็นธรรมะจึงจะเห็นเราเห็นร่างกายของเราเนี่ยไม่จะจับร่างกายของเราไว้จับจีวรของเราไว้ก็ไม่ชื่อว่าเห็นเราคำพูดนี้ท่านหมายถึงว่าเห็นธรรมะจึงจะเห็นเราที่เห็นธรรมะนั่นตรัสว่าคือเห็นปฏิจจสมุปบาทเห็นปฏิจจสมุปบาทแล้วจึงจะเรียกว่าเห็นธรรมะเห็นธรรมะแล้วจึงจะเรียกว่าเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริง You might have heard that once the Buddha said, to see Dhamma is to see us, meaning the Buddha. To just to see me. อาจารย์ใช้คำของเรา To see the Dhamma is to see me. If one just sees the body, the physical body that's called the Buddha, that isn't to really see the Buddha yet. To see the Buddha, one must see the Dhamma itself. And then in another place it says to see Paticca Samuppada.
is to see the Dhamma. So, if you want to meet the Buddha, to see the real Buddha, it means to see the Dhamma, which is Paticca Samuppada. Just seeing the body or these images all over the place, it has nothing to do with seeing the true Buddha. The Buddha is seen through seeing the Dhamma of Paticca Samuppada. เด็กๆหรือคนโง่หรือคนไม่มีปัญญา นั่นก็เห็นพระพุทธเจ้าที่ร่างกายของพระพุทธเจ้าร่างกายนี้ไม่ใช่องค์พระพุทธเจ้าเป็นเปลือกของพระพุทธเจ้าเขาเห็นพระพุทธเจ้าที่เปลือกคือที่ร่างกายพระเจ้าไม่ใช่ไม่เห็นถ้าว่าโง่มากกว่านั้นอีกเขาก็เห็นพระพุทธเจ้าที่พระพุทธรูปเดี๋ยวนี้เต็มไปหมดพระพุทธรูปเห็นพระพุทธเจ้าที่พระพุทธรูปบ้างเห็นพระเจ้าที่ร่างกายนี่บ้างไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระองค์จริงต้องเห็นธรรมะคือเห็นปฏิจจสมุปบาทเห็นปฏิจจสมุปบาทคือเห็นว่าความทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรความทุกข์ดับลงอย่างไรเนี่ยเห็นทั้งปฏิจจสมุปบาทเห็นทั้งปฏิจจนิโรธานั่นคือเห็นธรรมะนั่นคือเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริง Foolish people and children saw the physical body of the Buddha and thought, oh, that's the Buddha. They took the Buddha's physical body to be the real Buddha. This is rather foolish. That body is just the skin or the outer covering, the package of the real Buddha. It's not to see just the physical body and all, it isn't to see the actual Buddha. And then people who are even more stupid than that, they think the Buddha is all these images. They think that a Buddha image is the real Buddha. This is a very unfortunate foolishness. The real Buddha is seen by seeing the Dhamma, and that real Dhamma, and the Dhamma is seen in seeing Paticca Samuppada. This is the way that intelligent people see and understand the Buddha. เราไม่ต้องไปอินเดียหรือไม่ต้องไปไหนเราต้องไปที่เราเห็นปฏิจจสมุปบาทคือมันในใจเราให้เราเห็นปฏิจจสมุปบาทเราจะพบพระพุทธเจ้าเดี๋ยวนี้เราไม่เห็นมันมีม่านบังของอวิชชาม่านของอวิชชาบังไว้เราก็ไม่เห็นเราจงแหวกม่านของอวิชชาในใจเรานะออกไปเสียหน่อยหนึ่งเราจะพบว่าพระพุทธเจ้าพระองค์จริงนั่งอยู่ที่นี่นั่งอยู่ที่ตรงนี้เราแหวกม่านออกไปเราก็เห็นพอม่านมีอยู่เราก็ไม่เห็นพระพุทธเจ้าอยู่ข้างหลังม่านของอวิชชา It's not necessary to go to India or anywhere in order to find the Buddha. We only have to find the Buddha, we just have to go to the place where we can find Paticca Samuppada. That is to go to our own heart. And in our own heart, through seeing Paticca Samuppada in our own mind, we can meet the Buddha. Right now, the Buddha is blocked from our view by a curtain of ignorance. There's this curtain of ignorance hiding the Buddha from us. So if we pull aside the curtain, if we open the curtain, then we can see the Buddha right here. It's not necessary to go traveling around searching outside. Just see it here in this Paticca Samuppada. This is to open the curtain. And then we find out, oh, the Buddha's sitting right here.
The Buddha's been right here all along. ม่านของอวิชชาของท่านอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนหาพบหรือยัง The curtain, your curtain of ignorance, where is it? Have you seen it yet? เราจะต้องมีความรู้ศึกษาความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเราก็จะหาพบม่านของอวิชชาแล้วเราก็จะแหวกไปหรือว่าเราจะตัดม่านอวิชชาเสียด้วยความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทความเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทความเห็นแจ่มแจ้งเรื่องปฏิจจสมุปบาทนะวิชาในปฏิจจสมุปบาทนี่เราจะทำลายม่านไปได้ Through studying, investigating, experimenting with Paticca Samuppada, we'll see this curtain of ignorance. We'll see it clearly, and then through a thorough understanding of Paticca Samuppada, we'll be able to pull aside the curtain, or if we want, we can just cut it down and throw it away. And then in this way, we meet the Buddha. We can, through fully understanding Paticca Samuppada, we will see the curtain of ignorance, and then we'll be able to destroy it. นี่เราจะเห็นได้ทันทีว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งแม้สำหรับจะศึกษาก็ลึกซึ้งและลึกซึ้งอย่างยิ่งสำหรับจะปฏิบัติก็ลึกซึ้งอย่างยิ่งที่จะได้รับผลของการปฏิบัตินั้นเองลึกซึ้งอย่างยิ่งนั้นถ้าใครจะมาบอกว่าไม่ลึกซึ้งหรือลึกซึ้งพอประมาณแล้วเราจะบอกเขาว่าไอ้บ้าอย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น And so we can see that merely to study this is quite profound. And then to practice Paticca Samuppada, to actually train in this and bring it into daily life, that's very profound. It's even more profound. And then to realize the fruits of practicing Paticca Samuppada, that's incredibly profound. And so anyone who would go and say, oh, it's not very profound, or it's only somewhat profound, we'd have to say to such a person, don't be crazy, don't go and say such a foolish thing. อยากจะพูดสักหน่อยว่าอย่าหาว่าเป็น arrogance ซื้ออะไรนะไม่โอหังอะไรนะท่านไม่เคยได้ยินคำอธิบายปฏิจจสมุปบาทอย่างนี้ใช่ไหมหนังสืออธิบายปฏิจจสมุปบาทเขียนโดยชาวลังกาชาวอินเดียชาวยุโรปเองก็เขียนเรื่องปฏิจจสมุปบาทมีหนังสือเรื่องปฏิจจสมุปบาทเยอะแยะและมีคำอธิบายอย่างนี้ไหม Now, we'd like to say something, and please don't take it to be arrogance, but we'd like to ask you, have you ever heard Paticca Samuppada explained in this way? In all the books written in Sri Lanka, Burma, Tibet, and all over the place, or including in the West, in all these books written about Paticca Samuppada, have you ever heard it explained in this way? เขาเขียนอธิบายปฏิจจสมุปบาทตามแนวที่พระพุทธโฆษาจารย์เขียนหนังสือวิสุทธิมรรคแล้วอธิบายไว้แล้วเขาก็ attach หนังสือเล่มนั้นแล้วก็พูดอย่างนั้นแม้ฝรั่งมาศึกษาก็ศึกษาอย่างนี้ฝรั่งก็เขียนปฏิจจสมุปบาทตามนี้ขอท้าทายว่าไปดู
หนังสือปฏิจจสมุปบาทที่เขียนขึ้นมาแล้วในโลกทุกเล่มมันอธิบายตามวิสุทธิมรรคทั้งนั้น Most of just about every one of those books has been written following the interpretation of Buddhaghosa. Buddhaghosa was a Brahmin who converted to Buddhism in the year about 500 AD. And then he wrote a very famous commentary on the Buddhist teachings called the Visuddhimagga, the path of purity. The thing is, he went and interpreted the Buddhist teachings in some interesting or unusual ways. And he explained this Paticca Samuppada in a way quite different than we've explained. And then he was doing this in Sri Lanka, and so now the Sri Lankans all, instead of following the Buddha's teaching, they follow Buddhaghosa's teaching on Paticca Samuppada. And then the same has happened in Burma, in much of Thailand, and even in the Mahayana countries. So just about all the books, and even the Western scholars who have come to study Buddhism, have all followed Buddhaghosa's interpretation. Now, who's right is not for us to try and convince you, but we dare you to really look at the reality of things and see which version is the correct one. You don't have to believe us, but we dare you to really examine your own lives and find out which interpretation is the proper one, is the real one based in truth. ถ้าบางท่านอาจจะเคยอ่านหนังสือเหล่านั้นมาแล้วนะหรือว่าท่านจะไปหามาอ่านไปซื้อมาอ่านทุกๆเล่มเรื่องปฏิจจสมุปบาทที่ได้เขียนขึ้นแล้วนะแล้วก็ท่านลองคิดดูว่าไอ้หลักการอย่างนั้นมันจะเอามาแอพพลายได้ไหมที่จะดับทุกข์จะดับความทุกข์กันให้สิ้นเชิงอย่างนี้วิธีอย่างนั้นจะมาแอพพลายได้ไหมจะรู้สึกได้ด้วยตนเองว่ามันไม่ไหวเพราะเราก็ยกไว้ให้ว่าเป็นคำอธิบายอีกแบบหนึ่งเพื่อประโยชน์ทางศีลธรรมไม่ใช่เพื่ออันติเมททรุธไม่ใช่เพื่อปรมัตถธรรมเพื่อศีลธรรมพื้นฐานทั่วไปในโลกแล้วก็ได้เพราะพูดอย่างมีอัตตาพูดอย่างมีตัวตนคนเดียวเกิดแล้วเกิดอีกอย่างนี้ไม่ใช่ปฏิจจสมุปบาทของพระพุทธเจ้าเป็นปฏิจจสมุปบาทอธิบายใหม่เพื่อประโยชน์แก่ศีลธรรม Now, some of you have probably heard of the traditional Buddhaghosa version of Paticca Samuppada. Or if you want, you can go out and buy some of these books, which are not very difficult to find, which explain it in this later interpretation, which has become the traditional one in many places. If you study that interpretation of dependent origination, you'll quite quickly start to wonder how can we apply this in our daily life. This other interpretation talks about past lives, in this life, and in future lives, and Paticca Samuppada is dragged over many lifetimes. And so how can we practice that right here and now, today? It won't take you long till you start. If you approach it philosophically, you may get lost in it. But if you're interested in practicing to end suffering, you'll soon start to wonder, what good is this? This you can go and take a look for it yourself. Once we come to this point, then we can see that this traditional interpretation of Buddhaghosa, which talks about selves which are
from a past life, do various things, are reborn, and then through actions in this life are reborn in another life, and then this self is reborn over and over again through many lives. If we wonder, well, what good is this? We can see that it has certain benefits as far as morality goes. All this belief in many lives, in a series of rebirths, makes people afraid of doing bad, or makes people greedy for heaven. And so you can convince them to do good and not do bad. And so this can be useful for the moral level of life. But there's no way that this can help us to understand ultimate truth. This Paticca Samuppada, which speaks about selves and egos and all that, is not ultimate truth. It's just merely a conventional truth. So if you'd like, you can take a look at that. But if you want to find out what is ultimately true, the truth that can quench, can extinguish all dukkha, we need an interpretation of Paticca Samuppada, an understanding of dependent origination that we can study and practice right now in this life, in this moment. ในสมัยพระพุทธเจ้าสมัยพุทธกาลมีปฏิจจสมุปบาทระบบเดียวระบบของพระพุทธเจ้าต่อมาก็มีเกิดอีกระบบหนึ่งระบบคำอธิบายของพุทธโฆษาเปรียบวิสุทธิมรรคของพระพุทธโฆษากลายเป็นอย่างมีตัวตนก็เกิดเป็นสองระบบขึ้นมาเก็บไว้ก็ได้ระบบของพระพุทธโฆษานี่เราเรียกว่าเพื่อศีลธรรมระบบของพระเจ้าเดิมเพื่อปรมัตถธรรมในระบบปาลีเท็กซ์ในสคริปต์บาลีเท็กซ์แท้ๆในพระไตรปิฎกเนี่ยมีระบบของพระพุทธเจ้าท่านตกมาถึงสมัยคอมเมนเตอร์คือผู้อธิบายพระไตรปิฎกเช่นพุทธโฆษานี่ก็เป็นคอมเมนเตอร์และคอมเมนเตอร์อื่นๆอีกมากเขามาอธิบายกันอย่างนี้เราจะเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนอกพระไตรปิฎกแต่มันอยู่ในอัตถกถาระบบอัตถกถาเราเอาพระไตรปิฎกเอาปฏิจจสมุปบาทระบบบาลีเดิมไว้สำหรับอันติเมททรุธเอาปฏิจจสมุปบาทระบบคอมเมนตารีเนี่ยไว้สำหรับศีลธรรม relative truth ใช่อันนี้ได้มีอัตตาเป็นไปอันนู้นเป็น ultimate truth ไม่มีอัตตา So we've got two main versions of Paticca Samuppada, the Buddha's version and this other one. In the Buddha's time, there was just this one version of Paticca Samuppada, which completely had nothing at all to do with a self. It had nothing to do with rebirth over different lives. But then later, there were various commentators on the Buddha's teaching. And then over time, these commentators developed other things. And then Buddhaghosa in the 5th century AD, I believe it's the 5th century, in his book, the Visuddhimagga, came up with this other version, a version that is all built up around a self. Now, if we want, we can keep this interpretation. We don't have to throw it away. We can keep it and use it for the purposes of morality, for those people who can only understand on that level. We can use this interpretation. It can be of use, but we should not confuse it with the Buddha's version.
If we go back to the original scriptures, we'll find only the Buddha's version. The Buddha's version that deals only with ultimate truth, that has nothing to do with selves and egos, that doesn't talk about past lives and then this life and then future lives. The Buddha's version is one of anatta, of not self, and of ultimate truth. And that's the one that we ought to be most interested in. This other version is the version from outside the original scriptures. The Paticca, the 3 baskets of the original scriptures, does not include this later interpretation. So we can say we have the version which is of use for morality, but is merely relative truth, the truths of egos and selves, which are only relative and conventional ways of talking and thinking. And then there's the original version that the Buddha taught himself, the version that is ultimate truth. ปฏิจจสมุปบาทระบบบาลีของพระพุทธเจ้านะมันกำจัดความรู้สึกว่าอัตตาถอนความรู้สึกว่าอัตตาปฏิจจสมุปบาทระบบคอมเมนเตเตอร์อัตถกถาข้างหลังนี่ยืนยันมีอัตตาเพื่อจะส่งเสริมความมีอัตตาอย่างดีมันแยกกันอยู่อย่างนี้เราจงรู้จักเลือกใช้แล้วแต่จะชอบถ้าเป็นปฏิจจสมุปบาทแท้ต้องกำจัดอัตตาถ้าเป็นปฏิจจสมุปบาทศีลธรรมมันยืนยันมีอัตตา The original version of Paticca Samuppada, the original Buddha's version that's found in the oldest scriptures, has the purpose of getting rid of self, of removing self. The version of the commentators, the later version, affirms that there is a self in order that it will be a good self. The one version clearly illuminates the truth of not self, but the later version of the commentators supports the illusion of self, so that self, that belief in a self, can be developed in a good way. So we have these 2 approaches to Paticca Samuppada, and one must know how to choose between them, to examine them in which is most important, which is most useful. You can look at them yourselves and choose the one that you like the most, that is most appropriate for your needs. The Paticca Samuppada of ultimate truth that removes the illusion of self, and the Paticca Samuppada of relative truth, which supports the illusion of self, of soul. ขอให้ท่านทบทวนปฏิจจสมุปบาทตลอดสายเลยตั้งแต่อวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปอาจนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติในปฏิจจสมุปบาทก็ไม่พบว่ามีอัตตาไม่มีอันไหนที่จะเป็นอัตตาแล้วก็แสดงชัดว่าอุปาทานตัณหาเกิดอุปาทานนี่เกิดตัวกูความรู้สึกว่าตัวกูนั่นมายาไม่ใช่อัตตาที่แท้จริงอัตตามายาอัตตาของอุปาทานอัตตาของอวิชชาตลอดสายของปฏิจจสมุปบาทแสดงให้เห็นว่าไม่มีอัตตานั่นเราจึงถือเอาหลักอันนี้แล้วว่าถ้าเป็นปฏิจจสมุปบาทแท้จริงจะต้องกำจัดอุปาทานว่าอัตตาออกไป
เป็นหัวใจของพุทธศาสนาที่สอนเรื่องอนัตตาอนัตตา If we review Paticca Samuppada from the very beginning, from avijja, conditioning, sankhara, then vijnana, nama, rupa, and so on, from ignorance, and then the power of concocting, and then that ignorant consciousness, and then mind-body, then the sense media, then contact, feeling, craving, attachment, existence, birth, old age, death, sorrow, lamentation, and the entire mess of dukkha. If we review the entire flow, the entire string of Paticca Samuppada, you won't find a self anywhere in that. There's nothing in all that can be taken to be a self, a soul, an ego. This is the real Paticca Samuppada. If we understand it, we see that in fact there's no real self. That there's merely an illusion of self that is concocted by craving. When there's this ignorant desire, it concocts the sense of I in mind. And this illusion of self, this upadana, attachment, this is real. The attachment happens, but the attaching to the illusion of self, it's not attaching to anything real. The true Paticca Samuppada is like this. It will clearly illuminate the truth of not self, anatta. All the Buddha's teachings are centered in anatta. This is the heart of Buddhism. And Paticca, the true version, the correct version of Paticca Samuppada, will reveal anatta quite clearly. So review it all the way from the beginning to the end, that in the dependent origination of dukkha, there's no self anywhere, there's no soul. There's merely attachment, the illusion of self concocted out of ignorance. If we understand Paticca Samuppada correctly, it will remove this illusion. It will get rid of this false belief in a self. This is the true version of Paticca Samuppada, which the Buddha intended to be understood. เดี๋ยวนี้ท่านก็เห็นได้ชัดแล้วว่าปฏิจจสมุปบาทความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันกำจัดคอนเซปต์ว่าอัตตาหายไปกำจัดอัตตาเนี่ยคือกำจัดความทุกข์เพราะว่าความทุกข์มันเกิดมาจากคอนเซปต์ว่าอัตตามีอุปาทานในขันธ์ทั้งห้าว่าเป็นอัตตาขันธ์ทั้งห้าว่าเป็นอัตตาพอเราเห็นปฏิจจสมุปบาทแล้วเราก็เห็นว่าขันธ์ทั้งห้าไม่ใช่อัตตาปฏิจจสมุปบาทกำจัดคอนเซปต์ว่าอัตตานั่นก็คือกำจัดความทุกข์เรามีความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทสำหรับกำจัดความทุกข์โดยตรงอย่างนี้ So it becomes clear that Paticca Samuppada, understanding Paticca Samuppada, gets rid of the concept of self. It destroys the belief in self, and therefore it gets rid of suffering. Suffering arises because of that sense of self, because of attachment to things as I and mine. Paticca Samuppada will remove that attachment. Understanding Paticca Samuppada gets rid of that attachment, and so it gets rid of dukkha. If we understand Paticca Samuppada according to reality, then it will remove the upadana kanda. The khandas are the 5 aggregates of life.
body, feeling, perceptions, thought, and consciousness, vijnana. These are the five basic functions that make up a human being. A human being is just these five functions working together interdependently. Clinging to any of these khandas is called the upadana khandas, or the aggregates that are clung to. When we cling to any of the khandas as I or mine, when we attach to them, take them personally, then there arises the concept of self. And once there's the concept of self, there is suffering. The Buddha summarized all suffering as, in short, the five aggregates of clinging. Clinging to the five aggregates is the essence of all dukkha. Paticca Samuppada will reveal that there's nothing to cling to. And then this concept of self, the sense of I and mine, is gotten rid of, and so dukkha is destroyed. ความรู้ทางธรรมะที่สูงสุดในประเทศอินเดียก่อนพระพุทธเจ้าเกิดนะก็สูงสุดอยู่ที่เรียกว่าอุปนิสสัตคำนี้ตัวหนังสือก็แปลว่าเข้าไปนั่งใกล้ความจริงแต่คัมภีร์อุปนิสสัตเนี่ยเขาสอนว่าความจริงนั่นคือมีอัตตามีอาตมันเวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดของอาตมันแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ไปเป็นอาตมันนิรันดรอาตมันถาวรสอนอยู่อย่างนี้แล้วมีอัตตามีเวียนว่ายตายเกิดของอัตตาถ้าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาสอนเรื่องอัตตาเวียนว่ายตายเกิดอีกจะมีประโยชน์อะไรเขาสอนอยู่แล้วพระเจ้าเกิดขึ้นสอนตรงกันข้ามไม่มีอัตตามีแต่กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทถ้าเป็นกระแสปฏิจจสมุปบาทก็เป็นทุกข์ถ้าเป็นกระแสแห่งปฏิจจานิโรธะก็ไม่มีทุกข์นี่ยกเลิกอัตตาทั้งระบบของอัตตานี่คือความรู้ใหม่ของพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นทีหลังเพื่อจะแต่ว่าเลิกล่างเลยก็แล้วแต่จะใช้คำว่าเลิกถอนคัมภีร์ที่สอนอยู่ก่อนที่ว่ามีอัตตานี่คือความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเราจงถือเอาให้ถูกต้องแล้วก็มากำจัดอัตตาเสียแล้วความทุกข์ก็ไม่เกิดเพราะความทุกข์เกิดมาจากอัตตา The highest, most developed understanding of Dhamma in India before the Buddha's time was what is called the Upanishads. The word Upanishad means to sit near the truth, to sit close to the truth. And in these Upanishads, it's the first time that it was a very clear teaching about the self, the Atta, or in Sanskrit, Atman. The Upanishads teach that there is an Atman which is reincarnated endlessly, goes through a countless series of existences. It affirmed the self in very, very clear terms. This was the highest teaching before the Buddha's time. When the Buddha was born into the world, the Buddha did not arise just to go and teach the same old thing. If somebody was just teaching the same old thing, we wouldn't call such a person the Buddha. The Buddha had to teach a higher level of truth. So the Buddha arose in the world to teach the opposite. Instead of teaching that there is a self born over and over again, the Buddha taught that there's no self, not self. The Buddha taught the profound truth of Paticca Samuppada, that dependent on ignorance and then these various conditions,
dukkha is concocted. And then, dependent on the quenching of ignorance and the quenching of these conditions, dukkha is eliminated. Through teaching Paticca Samuppada and Paticca Nirodha, the Buddha clearly illuminated the fact of not-self, which we, if we want, we could say it was in order to clear away the old scriptures, the old teachings, in order to bring in this new truth. So this was the purpose or the function of the Buddha, to teach the reality of Paticca Samuppada, Paticca Nirodha, that there's no self, that self is merely an illusion. Through eliminating self, dukkha is eliminated. We can be free of dukkha because all dukkha, all suffering, is a product of the self. Without any self, there's no suffering. This was what the Buddha's task was. เราควรจะทราบไว้ว่าภาษาพูดหรือคำพูดเนี่ยมีสองชนิดสองความหมายหรือสองชั้น คือภาษาคนธรรมดาพูดนี่ชั้นหนึ่งเรียกว่าภาษาคนพูดอย่าง relative truth ที่นี่คนรู้เขาพูดอย่างภาษาอีกคือภาษาของผู้รู้เขาพูด ultimate truth เรียกว่าภาษาธรรมนี่ภาษาคนธรรมดาพูดนี่ภาษาธรรมคนรู้ธรรมะพูดคำพูดทุกคำมีความหมายเป็นสองอย่างอย่างนี้เรื่องความเกิดก็ดีเรื่องความตายก็ดีเรื่องความเกิดใหม่เวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้ก็ดีมีสองความหมายโดยภาษาคนหรือโดยภาษาธรรม So you should start to understand at this point that there are two ways of speaking, two modes of language. There's the language of the ordinary person who speaks in terms of I and you, in terms of selves, in terms of people. We call this people language or personal language. This is the ordinary language that is used in the world. But there's another way of speaking. It's the way of speaking of those who understand the truth. This is a way of speaking that is based in ultimate truth. The people language is relative truth, conventional truth. But then there's this way of speaking that is talking about ultimate truth. And we call this Dhamma language. So there are these two ways of speaking, or these two languages. And every word can be understood in both ways. The word birth has two meanings. The word death has two meanings. The words of being born and reborn over and over again has two meanings on the people level, the people language level of relative truth, and the Dhamma language level of ultimate truth. We should be aware of this so that we can understand these words correctly on both levels of truth. ความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาททำให้เราสามารถรู้ภาษาธรรมและพูดโดยภาษาธรรมเพราะมีความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเราจึงมีการพูดโดยภาษาธรรมแต่มีความหมายจริงพูดโดยภาษาคนน่ะมีความไม่จริงมีความไม่จริงแต่ก็ต้องพูดตามที่คนโง่เขารู้ไม่จริงนี่จะยกตัวอย่างคำว่าเวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดภาษาคนพูดอย่างคัมภีร์อุปนิษัทก็มีอัตตาเวียนว่ายตายเกิดอย่าง physical birth physical ตายนี่คือเอาร่างกายเนี่ยเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกจากท้องแม่แล้วก็
ตายแล้วเกิดอีกตายแล้วเกิดอีกทางร่างกายที่ในภาษาธรรมของปฏิจจสมุปบาทก็มีเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกันเวียนว่ายตายเกิดของillusive อัตตาอุปาทานในขณะปฏิจจสมุปบาทอุปาทานนั่นน่ะก็มีภพมีชาติเกิดแห่งอัตตา illusive ก็ตายแล้วเดี๋ยวอวิชชาเหลืออยู่เดี๋ยวก็มีอุปาทานอัตตาอีกปฏิจจสมุปบาททีหนึ่งก็มีเกิดทีหนึ่งปฏิบัติอีกทีหนึ่งก็มีเกิดอีกทีหนึ่งก็มีการเกิดแล้วเกิดอีกแล้วเป็นเนื่องกันเพราะอวิชชามันเหลืออยู่อวิชชาของอันนี้เหลืออยู่สนองอันนั้นก็มีเวียนว่ายตายเกิดของอัตตาที่ไม่ใช่ตัวจริงอัตตาของอวิชชานี่ก็เป็นเวียนว่ายตายเกิดที่แท้จริงตามปฏิจจสมุปบาทนั้นระวังให้ดีคำพูดมันเป็นสองความหมายอย่างนี้ถ้าเราไม่รู้ว่ามันมีสองความหมายอย่างนี้จะปนกันหมดจะไม่เข้าใจความรู้ปฏิจจสมุปบาทช่วยได้มากช่วยให้เรารู้ภาษาธรรมและพูดโดยภาษาธรรมเขาพูดเวียนว่ายตายเกิดอย่างหนึ่งแล้วก็พูดเวียนว่ายตายเกิดอีกอย่างหนึ่งซึ่งจริงกว่า Understanding Paticca Samuppada will allow us to understand the language of Dhamma. It will allow us to speak the Dhamma language, to speak in terms of what is really true. If we don't understand Paticca Samuppada, we'll be trapped within conventional language. And so we'll always be speaking in a way that is inherently false. The people language is based in terms which aren't really true, but they're the way that things seem to be to the common people who haven't really examined life. But those who have looked carefully at life see a deeper truth and then speak the Dhamma language, which is in the terms of that truth. Paticca Samuppada, the understanding of this, will allow us to speak and understand the Dhamma language of ultimate truth. One is the language of untruth, of mere appearances, but what isn't the actual reality. And then the other language is the language of what's really happening. One is the language of selves, of souls, and then we have the language of not self, that there's just the flow of Paticca Samuppada. For example, there's the conventional truth of the Upanishads, of selves that are born and die through spinning around in birth and death through many, many existences, through many, many lives. In this conventional version, in this conventional relative truth, they're talking about physical birth of a body born from a mother's womb, growing and then dying, and then something going and being reborn into another physical body, and then that body dies and then born into another physical body. And this goes on and on and on in the version of relative truth, which isn't really true. Through understanding Paticca Samuppada, we can understand birth and death, this cycling around between birth and death, in a way that is ultimately true. That seeing that the Atta, the Atman, the self, is just an illusion. This elusive Atta is born out of ignorance, craving, attachment, and then there's the birth of ego, of self. And then that dies, and then every time there is dependent origination, there is birth again. This isn't a physical birth of a body. It's birth within the mind. It's spiritual birth of the elusive self, the delusion of self.
And so every time there is Paticca Samuppada, there is birth. And this happens over and over again, birth and death, birth and death. As long as ignorance remains, there is this spinning around in birth and death. This is the version that is correct in terms of ultimate truth. There's the other understanding of cycling around in birth and death in terms of physical bodies, which is relative truth. Paticca Samuppada gives us the tool to distinguish between relative truth and ultimate truth, between personal language and Dhamma language. And then this will, if we can understand this, then and discriminate between the two kinds of language, the two ways of speaking, then we can keep things clear. We can talk on the ordinary level when we're talking with ordinary people, but we don't believe it because we know that way of speaking isn't really true, because we understand the Dhamma language way of speaking. But if we don't understand Paticca Samuppada, we can't see the difference. And then the two ways of speaking get all mixed up, and it gets very confused. And then we're trapped within the understanding which is fundamentally untrue. This is the great benefit of Paticca Samuppada. It helps us to see that there is no real self, that it's merely an illusion concocted by ignorance. And this allows us to be free of dukkha. Understanding Paticca Samuppada allows us to speak both languages and not get them mixed up. And then so we see the real meaning of birth and of death. And so we don't cling to the mere relative truth. ทีนี้ก็มาถึงคำพูดที่สำคัญที่สุดคำหนึ่งคือคำว่า rebirth คือเกิดใหม่ซึ่งเป็นปัญหาถามกันอยู่ทั่วๆไป rebirth มีหรือไม่มี มันต้องว่ามีแน่ rebirth เนี่ยแต่ว่ามีในภาษาคนอย่าง relative truth หรือว่ามีอย่างในภาษาธรรม ultimate truth rebirth ในภาษาคนก็เป็น physical birth อย่างที่สอนกันอยู่แล้วแต่ก่อนคัมภีร์อุปนิษัทคัมภีร์อะไรก็สอน physical birth เกิดอย่างทางนี้มันก็มีแล้วก็สอนมีเกิดใหม่ตามใจเขาถ้า rebirth ในพุทธศาสนาเนี่ยมัน rebirth ของ concept of อัตตามีอัตตามีอุปาทานอัตตาทีหนึ่งก็มีเกิดทีหนึ่งก็หมายความว่ามีปฏิจจสมุปบาททีหนึ่งก็มีรีเวิร์สทีหนึ่งปฏิจจสมุปบาททีหนึ่งก็มีรีเวิร์สทีหนึ่งแต่รีเวิร์สของอินลูซีฟอัตตาแต่ก็รู้สึกว่าเป็นรีเวิร์สด้วยเหมือนกันรีเวิร์สอย่างนี้ความจริงไม่มีหรือไม่จริงแต่มันก็เข้าใจว่าจริงขึ้นมามันก็มีปัญหาถ้าเห็นความจริงว่าเป็นรีเบิร์ตอย่างนี้แล้วมันก็ดับทุกข์มันก็ไม่มีปัญหานั่นคำว่ารีเบิร์ตถ้ามีอย่างพุทธศาสนาก็มีรีเบิร์ตในปฏิจจสมุปบาทเป็นทาง spiritual birth ถ้าฝ่ายนู้นก็ภาษาคนก็เป็น physical birth คุณอย่าเอาไปปนกันน่าลำบากที่หนังสือพุทธศาสนา Book on Buddhism ที่เขียนโดยนักเขียนต่างๆนะในหนังสือนั้นจะมี chapter หนึ่งเรียก Karma and Rebirth เขากล่าวในนามพุทธศาสนาแต่ไปเอา Rebirth นอกพุทธศาสนามาคือเป็น Rebirth ทาง physical ทั้งนั้นแหละบท chapter นั้นผิดทุกเล่มเลยทุกเล่มที่เขียนได้สังเกตเห็นมาหลายเล่มแล้วถ้าคำว่า rebirth แล้วก็มันก็ในพุทธศาสนาแล้วก็ต้อง rebirth แห่ง illusive อัตตาในปฏิจจสมุปบาทก็เรียกว่า rebirth เหมือนกัน ถ้าคุณสงสัยเรื่อง rebirth คุณต้องดูให้ดีว่า rebirth แบบไหนrebirth แบบ physical หรือ rebirth แบบ spiritual พุทธศาสนามีแบบ spiritual ในกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท
พวกอื่นก็สอนอย่าง physical birth ก็เอาไปนั่นนะมันก็ต้องเก็บไว้เพื่อศีลธรรมรีเบิร์ดแบบนั้นก็เก็บไว้เพื่อศีลธรรมรีเบิร์ดแบบนี้เก็บไว้เพื่อปรมัตถธรรม And now we come to a very important word which people are always worrying about and getting quite excited and emotional about. This is the word rebirth. And people are constantly asking the question, wondering whether or not there is rebirth. Is there rebirth? Is there really rebirth? People are very troubled by this question. It all depends whether we're talking in terms of people language, of physical rebirth, or we're talking about Dhamma language. If people are talking in terms of some physical rebirth, if they're speaking the personal language of egos, and they talk of a physical birth, and then that body dying, and then this soul going and being reborn in another body, and this going on over and over again. If they want to teach that way, they're welcome to. That's one way of talking about rebirth. If they find that useful, they're welcome to it. But in Buddhism, the teaching is in Dhamma language. And so it's not of a physical rebirth, it's a spiritual rebirth. That every time there is Paticca Samuppada, there is this elusive self born. This delusion of ego is born. And then there's suffering. This happens over and over again. This illusion of self is born many, many times. And so it feels like a rebirth. It feels like the same thing is being reborn over and over again. It really feels like rebirth, but it's all just an illusion. So if we ask whether there is rebirth or not, it depends. Are we speaking in terms of egos, or are we speaking in terms of ultimate truth? Buddhism says, yes, there is rebirth. There is a spiritual rebirth within the mind every time that ignorance concocts Paticca Samuppada. Every time there is the spin of Paticca Samuppada, then there is an ego birth. Yes, this exists. But we're not talking about a physical birth about the body. It's a spiritual birth within the mind. Unfortunately, things are quite difficult for people who are trying to study Buddhism, because most of the books written about Buddhism completely mess up this matter, especially the Western scholars. In their books on Buddhism, they always have a chapter on karma and rebirth. But when they talk about karma and rebirth in Buddhism, they're always taking something from outside of Buddhism and attributing it to Buddhism, and so they do great disservice to the Buddha and his teachings. These chapters on karma and rebirth are always in terms of these selves, these egos that are reborn over many lifetimes, which completely goes against the heart of the Buddha's teaching, which is anatta, not self. That self is merely an illusion, born in order to suffer, and born many times within the mind. The Buddha's teaching is about spiritual rebirth. So the question of whether or not there is rebirth depends on what way we're talking. Are we talking in physical terms or in spiritual terms? If we want to speak if people want to speak in physical terms about rebirth into many, many different bodies over centuries and eons and whatever, that's up to them. That can have certain advantages
for morality, teaching people to do good and not to do bad. And so they can do that if they want. But if we want to be clear on what the Buddha's teaching is about, we should understand rebirth in the spiritual language of ultimate truth. That rebirth is just this concept of I, of ego, reborn in the mind. Actually, nothing is reborn even. It just feels like the same thing is reborn. Really, it's a completely new birth, but it feels like rebirth. This is how to respond to the question, is there rebirth or not? If we don't get this, if we can't see the difference between these two ways of understanding the word rebirth, it will be impossible to understand the Buddha's teaching, and then it will be impossible to get free of suffering. As long as we believe in a self, we're condemned to suffering. ถ้าว่าท่านสงสัยขึ้นมาด้วยตนเองด้วยปัญหาของตัวเองว่าตัวฉันนี่จะเกิดอีกหรือไม่จะมีรีเบิร์ธหรือไม่ก็ต้องถามกันก่อนว่ารีเบิร์ธแบบไหนแบบภาษาคนหรือแบบภาษาธรรมอย่าง relative truth หรือ ultimate truth ถ้าเป็นรีเบิร์ธอย่างภาษาธรรมดัง ultimate truth เราก็เห็นอยู่แล้วไม่ต้องถามใครเนี่ยเพราะเราเห็นปฏิจจสมุปบาทเกิดแล้วเกิดอีกปฏิจจสมุปบาทเกิดแล้วเกิดอีกเราเห็นอยู่ในปฏิจจสมุปบาทครั้งหนึ่งก็มีรีเบิร์ธครั้งหนึ่งเราก็ตอบได้เองว่าฉันมีรีเบิร์ธแบบนี้แต่ถ้าเป็นรีเบิร์ธแบบภาษาคนอย่างฟิสิกอลนั้นรู้ไม่ได้นะเราเห็นไม่ได้นะแต่ถ้าอย่างภาษาธรรมเราเห็นได้เห็นปฏิจจสมุปบาทเราเห็นได้ว่ารีเบิร์ธแต่ถ้ารีเบิร์ธอย่างภาษาคนอย่างทางร่างกายนี้เราเห็นไม่ได้เราเข้าใจไม่ได้เราต้องเชื่อคนอื่นเราไม่มีความจริงของตัวเองถ้าที่รีเบิร์ธอย่างภาษาคนคือเกิดทางกายนี้ไม่ใช่ปัญหาความทุกข์ไม่ได้เกิดที่รีเบิร์ธแบบนั้นความทุกข์เกิดที่รีเบิร์ธแบบนี้คือแบบภาษาธรรมในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยความทุกข์เกิดที่รีเบิร์ธแบบนี้แล้วก็อย่ารีเบิร์ธแบบนี้รีเบิร์ธแบบนั้นปล่อยไว้ก็ได้เพราะเราก็เห็นไม่ได้มันไม่ได้ด้วยตนเองไม่เป็น subjective โดยตนเองก็ปล่อยไว้อย่างนั้นเพราะว่ามันมีประโยชน์ทางศีลธรรมทาง morality ให้คนเด็กๆให้คนรุ่นน้อยแล้วเขาเชื่ออย่างนั้นแล้วเขาก็ทำดีทำแต่ความดีมีศีลธรรมรีเบิร์ธแบบนั้นก็ดีก็มีประโยชน์แต่ไม่ใช่ความจริงไม่ใช่ ultimate truth เป็น relative truth มีประโยชน์ทางศีลธรรมก็เก็บไว้นี่รีเบิร์ธเป็นอย่างนี้ So if you're wondering, am I going to be reborn? If you spend time pondering this question, am I going to be reborn? It all depends what kind of rebirth you're wondering about. The physical rebirth of people language or the spiritual rebirth of Dhamma language. If we're talking in terms of Dhamma language, you can just look inside and you can see Paticca Samuppada as it arises. You see this arising of dependent origination. And then you see, yes, I've got rebirth. There's rebirth here for me. Because you can see it right here if you're within the mind. And so you know for yourself that whether there is rebirth or not, if there's rebirth for you or not. As for the other kind of rebirth, the physical kind of rebirth, there's no way you can see it. How can you look and see whether you're going to be reborn or not? There's no way you can see it. It's impossible to know
and understand rebirth. All you can do is believe what somebody else tells you. It's written down in some book, or some preacher says that you're going to be reborn and this and this and this. The most you can do is believe someone else, take it on someone else's authority. And then you've got it's not your own truth. It's just some second-hand truth you picked up from somebody else. You've got no freedom if all we do is believe other people. But this spiritual rebirth in the mind we can see right here. Every time there is Paticca Samuppada, the delusive self, this ego, the belief in ego is reborn. And you can see it happening. And so you know for yourself whether there is rebirth for you or not. You don't have to depend on anyone else or believe anyone else. This physical rebirth, we have no way of knowing. It's not really, it can't really be true. It's got no ultimate truth the way this spiritual rebirth has. You can see right for yourself the ultimate truth of it. This other stuff, although it's not ultimately true, we can still, because it's not ultimately true, we ought to leave it alone. We shouldn't get caught up in it. However, we can still kind of have it around. We don't have to get rid of it completely. We can have it around for the sake of children or people who don't have much wisdom, who need such kind of teachings for the sake of morality. People who aren't very bright need rather simple arguments to convince them to do good and not do bad. So we can have this rebirth in terms of selves as a way to explain to people who aren't so bright why they need morality. But for people with more wisdom, that becomes unnecessary. Seeing Paticca Samuppada is enough, and one knows the need for morality without having to believe anyone else or take it on someone else's authority. So whether we'll be reborn or not, it depends on whether we're talking about physical rebirth or spiritual rebirth. And also, we should see that physical rebirth, it's not a problem. There's no need in worrying about physical rebirth. Dukkha does not arise because of physical birth. There's no problem with being born physically. There's nothing wrong with it. There's no problem. The problem is with spiritual rebirth. Every time there is Paticca Samuppada, this delusive ego is born, and that's how suffering happens. Suffering happens because of the ego concept, the belief in self. So the problem is with spiritual rebirth. So we can leave alone that physical rebirth. It's the spiritual rebirth that we need to concern ourselves with, and we can see it right for ourselves. And it's this kind of spiritual rebirth that we should avoid. Don't be reborn spiritually. As far as the physical rebirth, we've no way of knowing whether it's true or not, so there's no need to worry about it. But this spiritual rebirth is crucial, whether we're going to live with suffering or live free of suffering. It all depends on understanding rebirth in spiritual terms. เดี๋ยวนี้เราก็มี rebirth ที่เป็น subjective แก่เราเห็นเองเรียกว่าสันทิฏฐิโกเห็นโดยตัวเองสันทิฏฐิโกมี rebirth ที่เราเห็นเองเห็นจริงไม่ต้องเชื่อใครเรามี rebirth ทุกคราวที่มีปฏิจจสมุปบาทขึ้นในใจทุกรอบของปฏิจจสมุปบาทในใจเราก็มี rebirth นี่ rebirth
ที่แท้จริงเราจะเห็นว่านี่มีมากเสียด้วยวันหนึ่งมีหลายรีเบิร์ธบางคนเก่งมากมันมีทุกเซคันด์พอตาเห็นรูปมันก็รีเบิร์ธอย่างหูได้ยินเสียงมันรีเบิร์ธอย่างจมูกได้กลิ่นมันรีเบิร์ธอย่างลิ้นมีรสมันรีเบิร์ธอย่างมันรีเบิร์ธทุกๆเซคันด์ก็ได้นี่ถ้ามันเก่งหรือมันบ้ามากถ้าเรารู้ปฏิจจสมุปบาทแล้วเราก็จะควบคุมกระแสปฏิจจสมุปบาทได้แล้วก็จะหยุดรีเบิร์ธจะเป็นนิพพานเอาละเวลาหมดแล้วขอยุติไว้เพียงเท่านี้ปฏิจจสมุปบาททำให้เราแก้ปัญหาเรื่องรีเบิร์ธได้เรามีความรู้เรื่องนี้เราแก้ปัญหาเรื่องรีเบิร์ธได้ด้วยตนเองขอยุติการบรรยาย And so now we've got this spiritual rebirth. We can see right here this rebirth as it happens. It's santitiko, to be directly realized by oneself, within oneself. See it clearly, directly, right here, by oneself. This rebirth we can see directly. Every time there is paticca samuppada, there is rebirth. The illusion of ego is reborn. This happens many, many times in one day, so you have plenty of opportunities to observe it. Some people, in fact, are really good. It can happen every second. They see something and there's rebirth. A sound hits the air, there's another rebirth. A smell comes in the nose, another rebirth. A taste on the tongue, another rebirth. Some people, they're really good at this. There's rebirth every second. This is the rebirth that we can know for ourselves, experience for ourselves, see for ourselves. This is the rebirth that is true in ultimate terms, and we can observe it. Through understanding Paticca Samuppada, we'll understand rebirth. And when we see that rebirth of the illusion of ego is the basis of suffering, then we find the way out from suffering. Through understanding this rebirth, this spiritual rebirth, we can realize Nibbana, realize the perfect coolness and perfect peace, where life continues in a very natural way, but there's no more suffering, no more defilement. So time has come to an end, and we'll have to end today's talk now. ขอให้เห็นด้วยพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าปฏิจจสมุปบาทลึกซึ้งอย่างนี้จนทำให้ท่านรำคาญหรือลำบากแล้ว So you ought to agree by now with the Buddha that Paticca Samuppada is something very, very profound, incredibly deep, because you've had to sit through all this explanation and go through all this difficulty in order to understand it. Thank you for being very patient listeners.